Mo kí gbogbo ẹ̀yin olólùfẹ́ Sàmbálà wípé ẹ kú ojúlọ́nà apá kejì sinimá yìí. Ọ̀pọ̀ èèyàn ni ó ti ń béèrè wípé kí ló dé tí apá kejì sinimá yìí wá pẹ́ tó báyìí. Mo láyọ̀ láti sọ fún yín wípé láìpẹ́ láì jìnnà òun náà ni ẹ ó mọ rí apá kejì sinimá yìí wò. Láti má bàa miss ẹ̀ nígbà tó bá jáde, ẹ tẹ subscribe button tó wà lábẹ́ fídíò yìí nítorí bó bá ṣe ń jáde náà la máa mú wá sí ti gbọ́ yín. Lẹ́yìn gbogbo ohun tí ó ṣẹlẹ̀ nínú apá kìíní, ọmọbìnrin tí ọkọ rẹ̀ kú tí ó sì tún padà pàdé ọkọ rẹ̀ ní ìlú míì ṣùgbọ́n tó ti ń fẹ́ ọ̀kan lára àwọn ọ̀rẹ́ rẹ̀. Ó gbìyànjú títí láti wádìí ọ̀rọ̀ náà, eléyìí tí ó sì padà ṣèwádìí wípé àkúdàáyà òun ni ọmọkùnrin yẹn jẹ́. Tẹ́ ẹ bá gbàgbé wípé ọmọbìnrin kejì tí ọmọkùnrin yìí fẹ́ wà nínú oyún, eléyìí tí àwọn ará Sàmbálà sì pinnu láti wá gba ọmọ padà. Ìpàdé dínú apá kejì tí ohun tó ṣókùnkùn yóò ti máa tàn kedere sínú ìmọ́lẹ̀.